Kathuan, aniu hei Manipur khou laina guangmei guang makmei twmei tuang lat ramh mak khe. Tiki guang mak khou ruina aniu chamdanv khang twmei tuang lat bam the, taw sw bammei guay hei guang mak ge twna aniu damv bam khang ramh mak tuang. Guang mak khang twmei lat de. Guang kani de thu nang ni ai ni sw dat khang kabam kazi thay mak khe. Manipur tuang jitna kasiamh bammei tu na aniu tuang medical facility hei aniu khang heikumhmei tuang laina hei kasing gayna maansei khou taw rapmei ganv khou, taw babaihmei tuang diarrhea, cholera kum kumhmei tuang ganv khou na sini hospital zipmei bam maeng a bam bammei ganv khou, heikumhmei tuang laina simei guangloumei ganv khou thu, taw babaihmei ganv khou kumna bungphianmei tuang ganv khou aniu zip rou nuhmei corridor khou sini zip mak kumna bam rap tu nuhmei tuang laina za ni rap the mi kha. Laina sw rap kani tei the. Isolated ward kummei bam khou mpeyna strict swna pang pat dat mak khang twmei tuang khou swna bam bammei tuang the, zaeng khou ruina guang mak khou chamdanv khou twmei lat de mi hei. Ravchap tuang ni ramh e, tabui tuang ramh e, laina rui ravchap ta ni thay tuang ramh the. Kumna guanglou nimei guay khou thu kumna guang rap khang the. Guang mak khou ruina aniu chamdanv khou twmei tuang the. Mei tuang luan khou hei aniu ping bam khang ramh mak ge. Ping a, aniu heikum kumhmei hei guangloumei ganv khou khang panic sw kan e tei tu thu, mei tei ruina aniu khang si sui the. Kummei sa tiki aniu determine swna guanglou bam pu sini, arana kum di tan e, tigay tan e twmei tuang lungning naina aniu face swmei ganv khou gaymei azuh ni ariu de twna sana bam bam e. Kumna taw hei aniu mei tuang luan khou hei ramhbaihmei sw thuay rap khang ni aniu khang mak kum the. Kumna mask piumei twmei hei aniu mpeyna kage nai the, nang nai guang o tang hei. Tang ta rui guang o. Kumna mask hei kumna piu tat daeng khang the. Nkhoumei ganv khou ni, katheimei ganv khou ni, kumna piu e tei thu, meic baihmei khang ni naenglou mak khe. Nang khou kummei khoumei tuang nai tei tha. Gay the tu ku thang nai tei de. Heikumna taw baanc khiumei khou hei mpeyna kha important e twna sa e. Kumna baanc khiumei tuang thiak hei aniu hei latmei tuang thiak hei thu, nap tu khou twna kaw rap tu tha, banchamv khatna khou kaina numphum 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 a. Ntaw hei za hei si. Heikumna za khou lan the. Karik ni kumna mak gayna khiu kazauhloumei ball khou tei khou guayna khiu kazauhlou dat ngam tuang di the. Kazaeng khou nap tu nimei ganv khou aniu khou tanahmei kumna kaina, meic baanc dui khou kaina taw timlou rap twna, nap tu khang pak rap twmei za rap mak nga. Baanc khiumei tuang technique khang e. Tabui kumna infection khou ruina control sw kan cho twmei ta thau reymei khou aniu tap dui han puni tuang the, minute khat ta guay baanc khiu khang kage nai e, karik swluai khou tui ta meic pa khou naimei ri guay ta tui sw zualoumei tang tei sabon laa lana aniu kathuan tipat suina tipat lana baanc nam zat thangc tei kum swna interlock swna chaeng khang. Kumna zat biak thangc ni, abiak thangc ni kumna sam dat ni tuang the niu. Hei tang tei dat lana interlock swna kumna chaeng dat puni, hei tang tei katuan puni, heikum swna cham khang kage nai e. Karik meic baanc tuang khou naimei guay tei cham ganv khang. Heikumna meic zung kui khou naimei rik tei ni cham ganv khang aniu hei tham hei heikum swna tak khang nai the. Heikum lana interlock sw dat lana, hei tuang thiak khou ni, tam dat lana, wrist khou hei guang lana, aniu kham khou kumna tam dat lana, dui khiu ganv khang. Minute khat ta guay bu re mei tuang step hei la ni ni ha. Kumna hei sumit elbow Tape mei sai tei elbow rui na aniu kumna sw nimei tuang the cho tiki, hei tei elbow tape rana pui zaeng khou rui na tissue nai pui ta tissue rui lam rin na hei sw ni ta nang e nai e. Kumna aniu baanv rui lana luai. Daw, mi hei nurse khat rui na sammaimei tuang thiak khou swlou tina re. Kumna nga daw, detail sw kaimei tuang ni nai, kumna sw tiki. At least, hei thiak khou na sini, hei rara khou na sini. Khiu e tu ta tho, germs aniu baanc khou nai bammei ta thei puni, maek ta kam puni twmei tuang the. Kumna tu tei, kayan gu nim khou tei, ravmei na ni gu puni twmei tuang the. Thei, khou guayna kiu sa thei mak bam sin tho. Kumna, mei tuang taw, coronavirus sw bammei hei, kaniw virus hei, component kathumhmei twna ni sa bam e. Mei kathumh hei, kanap gay kani tu tha. Mpeyna effective sw the tu e. Sabon phuan rui na swlou kani tu khat khat ta kanapmei tuang saruk tei kumna rau the twna ni salou bam e. Kum tina sabon ha tabui bui bam sini, sabon hei silana khiumei hei rui na leina hei naeng mak ge twna sa e. Kumna kala taw hand sanitizer hei ni kumna meic rammei kandih thangc tu nai bam gay e tiki aniu India khou tu maek bam the. Hei za kiu ni kumna kathumhmei ni the, kumna kathumhmei ni the, kala kathumh kummei tu kumna, kumna kathumhmei ni the. Tiki aniu rui na chumh mana, hei kumna kathumhmei ni the. Tiki aniu rui na kathumh the twra ma, kakhang kakhang, khat khat tina the. Kumna sammei khou, ba kumna kathumh ra rap ta kum tina the. Tiki thu nuhmei kam thu, hei kumna guayna germs, aniu khou virus kummei guang bammei guay ta tei kumna kathumh, hei kummei tuang hand sanitizer kaniw rui na control sw khang twmei tuang the. Taw sana bam bammei guay hei, aniu Manipur khou thu guang mak ge twna ni sa bam e. Guang ni guang mak ni guang mak khou rui na aniu control sw khang the. Meic rammei kandih thangc ntaw hei, dai thau, dai thaumei tuang kandih khou sini mei guang mak khang rui twna charina ta bam tuang the. Aniu kiuki kiukana ni, mei hei, bam bammei nunc ni nai, kiuki kiukana, kiu kiuna aniu mei tuang leina hei guanglou mak ga khou, kiumei tei rui thu kiu kuak da ngam mak khe. Za khou rui na aniu mei tuang coronavirus khou aniu siksinna bam bam khou, mass gathering sw rio twmei rambaihmei khang ra mak ge, khat khou rui khat naenglou mak khang twmei tuang luan khou kumna sw bam tuang the. Nuhmei kam khou kumna ni sana bam bammei tuang the. Kumna aniu mei tuang luan khou hei Bible tuang pari luan kiakna khou kumna salou ni e. Lauziu zei rui na Egypt khou bam bammei ganv khou Israelmei nac nunc guay duak kan the. Mei tuang zei tei teiloumei kaguay, lauziu nac zei tei teiloumei guay tuang kaikhunc tei theihmei guanglou mak nga ta kan e. Mei tuang zei tei kahu nungc ni nteilou the twmei tuang lat bam sa thuy mak e. Heikum kumna ntei guang twna kaniw lwm tuang the twmei tuang ni ra mak e. Salou rap twmei khou ntei tho twmei ganv khou piuna lwmna nteimei guay tei duak kan tuang e. Kumna asei thu mei tuang zei tei, theihmei ta tii duak ngammei tuang zei tei, mei tei Jisu Khrista the. Jisu Khrista tuang zei. Kaniw ntei bammei ganv khou lwm makmei azuh ni nai de. Kum sw tiki theihmei tuang guang rap twmei ganv khou tei, o, mei tuang zei, mei tuang ngam rai bila twmei tei thay kan the. Ai rui na pingmei thu coronavirus ta rap mak ge pingmei. Jisu Khrista tuang zei rui na laatow mak nga, Jisu Khrista ta laatow mak nga, coronavirus khou rui na thei nimei khang ta ninglouna, mpeyna mei khou tei thu mei lungning khou concern nai e. Coronavirus ta ping kha rou. Tiki thu Ravguangc maek na mei tuang leina guangloumei ganv khou maek kanimei khang ta kadanmei nai. Ravguangc tuang zei, mei tuang Egypt khou nteilou twna duak kamei tei kumna, Asei ni nang ai duak khang Jisu Khrista rui na katuang zei tiiloumei tuang the. Jisu Khrista tuang zei rui na aniu mei tuang leina khou rui ni tiduak ngam puni. Jisu Khrista paan khou rui na aniu duak ngam puni. Lwmna aniu bam bam khou, Ravguangc khou huayneina bam bam khou twmei tei, kumna mei tuang message dang hei ni kumna saloumei tuang the. Ravguangc na suaihiam daina tiiloumei sw diu.